Bismillahirrahmanirrahim. Buat Anda yang saat ini berada atau berlokasi di kota Tangerang, sedang mencari jual madu batuk, agen madu batuk, distributor madu batuk, ataupun saat ini sedang mencari ketiga manfaat itu, yaitu jual madu batuk, pilek, dan masuk angin di kota Tangerang, kami dari Siva Naturindo mempersembahkan sebuah produk solutif, yaitu madu baspil. Madu baspil ini mempunyai berbagai manfaat yang bisa Anda tambahkan di etalase toko herbal Anda ataupun toko retail Anda agar bisa berbagi manfaat dengan sesama. Untuk manfaatnya bisa langsung Anda lihat atau perhatikan di layar monitor maupun handphone Anda, yaitu adalah salah satunya digunakan untuk meredakan batuk, pilek, dan influenza, membantu mengencarkan dahak atau ekspektoran, meredakan masuk angin, dan lain sebagainya yang tertera pada layar monitor Anda. Untuk komposisi madu baspil ini adalah yang pertama adalah madu murni, jahe, kencur, kunir, kayu manis, kapulaga, daun sirih, dan lain-lain. Madu baspil juga Al-Abror ini telah memiliki POM TR dengan nomor 203604721. Untuk beratnya sendiri atau isinya adalah 280 gram. Buat Anda yang ingin bermitra atau bekerjasama dengan kami, saat ini kami sedang mencari distributor, subdistributor, dan agen se-Indonesia. Bisa Anda kunjungi di sivanaturindo.com ataupun di channel Telegram kami t.me/marketing sivanaturindo, atau bisa langsung kontak nomor WhatsApp kami di 081 2280 17238. Semoga informasi ini bermanfaat. Terima kasih telah menyaksikan informasi ini sampai di sini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.